Dingdung ginwang ginjaw hka ba quarantine dabang kaw COVID-19 ana jep mu nna, si gawn lajang hkam la nga ai marai manga hpe ana bai jep yu yang, marai mali gaw negative bai rai sai lam, Dingdung ginwang ginjaw COVID-19 ana zinli makawm ninghkap komiti kaw na chye lu ai. Dai marai manga gaw lai wa sai July shata 8 ya shani Myitkyina kaw na Dingdung ginwang ginjaw de lung wa ai hka ba checkpoint kaw ana jep mu lu ai ni re. Ya aten dai marai manga tup hkamja lam zeng re lam hte July 16 ya shani hta ana bai jep yu yang, marai mali gaw negative rai sai majaw, negative mahtai mu lu ai ni hpe nhtoi manga ya maram masam nna bai jep joi nhtawm, shale ai lam ni galaw sa wa na re hpe na chye lu ai. Dai masha ni gaw Myitkyina hte Sagaing kaw nna masha ni rai nna, Dingdung ginwang de bungli galaw na matu lung wa ai ni re hpe chye lu ai. Mungdan shara shagu hta COVID-19 virus ana shawoi na hta grau lawan ai hku kap ra wa ai majaw, Dingdung ginwang kata pru shang hkawm sa hkawm wa ai hpe, lai wa sai July shata 10 ya shani kaw na hpang nhtawm, nhtoi n masat ai sha pat hkum da ai lam nga ai re hpe mung na chye lu ai.